يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك وصفيك وخليلك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ХӀанз хӀара мархий бетта хӀама дац ала, цхьа хьалаайдеш, цхьа хаттар да-кх вайцига латташ. Ер маьркӀажа ламаза ха. Ер хӀанз вай доастача хана, вай лелаеш йола расписани, вай марха доасташ йола ха, из хьалха йий, хьалха яц, маьркӀажа ламаза ха хилар сенца хул, массахана айдеш да из. Дукха дийца дийцад из. ХӀаьта цхьа иштта белгалде ловра сона, сона хоттаденна долаш дола хӀама. МаьркӀажа ламаза ха хилар мишта да, Ӏаламнаха цох яхар фуд, белгалдергдар вай. Ӏабдуллахь ибн Аби Авфа яхачо йоах, пайхамара сахьаби ва из, сподвижник ва из. Цо аьлар: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца дар тхо, في سفر, наькъа. وهو صائم, пайхамар марха долаш вар. فلما غربت الشمس, малх чубизача, قال لبعض القوم, шийцара нах бий, цхьаннега аьлар цо, йоах: يا فلان قم فاجدح لنا. Хьанех, вале хьалгӀатте, дӀа из бий, мукхах даьккха хьоар дий, из хьоар да, из хьоар Ӏочутасса, кегаяь, хьаяь из я-кх из, иштта коч дӀа ма луш йола хӀама я из, каш мо хӀама я-кх из, коч хьакийчъеш. ТӀаккха из хьакийчъе вайна, аьлар, йоах. Цо аьлар, цу хи чу из Ӏочутассе, из савийх Ӏочутассе, из хьакегаяь, из фу яхар да аьлча, марха хьадоастаргда аз, яхар да из. فقال: يا رسول الله, аьлар цо, йоах, لو أمسيت, сайранга хьо валаре, то есть малх Ӏочубиза, малх Ӏочубизачул тӀехьагӀа вайна массанена хов, сердал юхе ма юсий, тӀаккха геттара баьда ер дӀаоттац. ТӀаккха укхунна фу хет? Бийса хет укхунна, цхьа баьда елча мара бийса хулац. ТӀаккха малх чубузача хьа марха хьадастар хьалха да аьнна хет укхунна. Ну, ший кхетамга хьежжа йоах цо. Цу сахьабечо, цу сподвижника, пайхамара шийга из худар хьакийчде аьнна волча саго. قال, Элчано аьлар цунга, йоах: انزل فاجدح لنا. Хьа а вее, хьакийчде, худар хьакийчде. قال: يا رسول الله, аьлар цо, йоах, لو أمسيت, сайранга вала валар хьо, то есть сайре хьаяллалца сабар дудалар Ӏа. قال, Элчано цхьаькха а аьлар, йоах, тӀаккха вож вар цхьа чӀоагӀа уверенно хиннав-кх из. انزل فاجدح لنا. Хьа а вее, хи чу из Ӏочукхессе, цу мукхах даьккха хьоар хьакегадае, из худар хьакийчде. قال, аьлар цо, йоах: إن عليك نهارا, يا رسول الله, хьал цхьаькха а йоах. Ди да хьона хьалхашка, йоах, ди дӀадаьнна дац. Малх чубизаб, малх Ӏочубизаб, ахьан бӀаргагуш. Но сердале юхе я са. Ди да хьона, я РасулаллахӀ, юхе да са, аьлча, قال, Элчано: انزل فاجدح لنا. Хьа а вей, хьакийчде, аьннад Элчано. فنزل فجدح لهم. Хьа а вена цо из цу чу из хьоар Ӏочукхесса, хьакегадаь, хьакийчдаь, فشرب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро цунах дӀа а менна, марха хьа а даьста. ثم قال, аьлар цо: إذا رأيتم الليل قد أقبل من هاهنا, малх бузий, цигара дий хьона бийса хьаена шоана бӀаргайча, فقد أفطر الصائم, марха долаш вола саго марха даста ха хиннай шоана. Бийса хьаеча, имеется в виду, малх Ӏочубузача, тӀаккха цхьаькха хьадиса риваятагахьа, укхазара бийса хьаеча, укх оагӀорахьа ди дӀадахача, малх Ӏочубузача, марха долаш вола сага марха даста ха хиннай шоана. Цудухьа укх хьадисо хьайоах белггала, маьркӀажа ламаз, тӀаккха маьркӀажа ламаз ха хилча ма достий марха. МаьркӀажа ламаз маца ха хул укх хьадисо хьайоах. Малх Ӏочубузар да из. Малх Ӏочубузачул тӀехьагӀа юхе юсаш йола сердал, из новкъа яц, бусалба нах барт баьб, ахӀлу сунна, шииташ единственный дӀакъаьстаб, уж дӀакъастар цхьаккха мах болаш дац. ДӀахо ахӀлу сунна, бусалба нах цу хӀаман тӀа барт баьб. Деррига мазхӀабаш. Цхьаькха хьадисагахьа Саламат ибн ал-АкваӀ йоах: أن رسول الله, пайхамар صلى الله عليه وسلم, كان يصلي المغرب, маьркӀажа ламаз дора цо йоах, إذا غربت الشمس, малх чу а биза, وتوارت بالحجاب, кхор дой, то есть горизонт, и горизонт фу, хьо Ӏохьажача, кӀеззига хьо дӀа Элчано хийле, иштта наькъа из волаш, цхьа айеннача метте ший сподвижник, сахьаби хьатӀаваьлча, хьожийташ хиннав малх Ӏочубуза. ТӀаккха хьо Ӏохьажача иштта хьона из бӀаргагуш йола шаьра из полоска бий, из цох оал горизонт. Цу горизонта тӀехьашка из малх Ӏочубузача, цу хана Элчано маьркӀажа ламаз дора йоах Салама ибн ал-АкваӀас. Имам Муслима из дийца хьадис да ер. Теперь хӀанз Ӏаламнаха къонах фу йоах, белгалдергдар вай лоацца. Нававийс йоах, имам Нававий, Шархьул-МухӀаззабагахь йоах цо: فأول وقت المغرب, эггара дий хьона маьркӀажа ламаза хьалхара ха малагӀа я аьлча, إذا غربت الشمس, малх Ӏочубузача, وتكامل غروبها, из Ӏочубуза йисте баьлча. Малх Ӏочубузар йисте далар да цун диск дий, цу малха диск. Полностью хьона бӀарга ца гуш, хьо Ӏохьажачул тӀехьагӀа цу горизонт, за горизонтом цо скрыться дарий, из малх Ӏочубузар хьакхоачаш хинна даьннад, йисте даьннад. Цу хана маьркӀажа ламаза ха хул. وهذا لا خلاف فيه. Имам Нававийс йоах, укх вопросагахь разногласий яц. نقل ابن المنذر, аль-Хьафиз Ибн аль-Мунзир яхаш саг хиннав, воккха хьадис Ӏилмагахь, фикъхӀ Ӏилмагахь воккха Ӏалам саг. Цо: والخلائق لا يحصون, йоах имам Нававийс. Са яба боацаш бола дукхача дийша нах الإجماع فيه, укх вопросагахь единогласие передать даьд йоах. Укх вопросагахь уммата барт хилар, малха диск Ӏочудиза Ӏокъайладаьнна даьнначул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаза ха хулаш хилар. ТӀаккха йоах Нававийс Шархьул-МухӀаззабагахь: قال أصحابنا, вай асхьабаша йоах, шафиӀиташа йоах: والاعتبار, теркам, سقوط قرصها بكامله, полностью цу малха диск Ӏокъайладалар. ШафиӀиташа санна массане йоах. Это имам Нававий ший шафиӀи хилара, шафиӀи мазхӀаба Ӏаламнаха яхар къаьстта хьоахаду цо. Полностью диск Ӏокъайладалар да цига ловш дар йоах малх чубузара. وذلك, из ظاهر, гуччахь да из йоах, في الصحراء, дӀа пустыне хуле, иштта нийсача, шаьрача метте из хуле йоах имам Нававийс. Белгала хул из йоах. Хьо Ӏохьажача горизонт бӀаргагуш хул, цу горизонта тӀехьашка малх Ӏочубузача, из Ӏочубузар бӀаргагуш хул. Диск дӀакъайладалар за горизонтом бӀаргагуш хул. قال الشيخ أبو حامد, тӀаккха Нававийс йоах. Абу Хьамида йоах, имам ГӀазали ва-кх из. والأصحاب, кхы а вай шафиӀи мазхӀаба асхьабаша йоах: ولا نظر, хьажар дац, кхы хьожаргдац вай, بعد تكامل الغروب, из малх Ӏочубиза баьнначул тӀехьагӀа, إلى بقاء شعاعها, цу малха сердал юхе йисаяр аьнна хьажа везаш вац. Новкъа яц цун цул тӀехьагӀа йиса йолча цун сердали, цӀелли цига юсаш йола мел чӀоагӀа из яле, новкъа яц. بل يدخل وقتها, цу маьркӀажа ламаза ха хул, йоах цар, йоах имам Нававес, مع بقائه, из малх Ӏочубиза баьнначул тӀехьагӀа цун сердал юхе йиса йоллашехь. وأما في العمران وقلل الجبال, хӀаьта ер да из. Ер укхаза харца Ӏаламнаьха къамаьл, харца кхетадарах хьахинна долаш дола хӀама да из. وأما في العمران وقلل الجبال, дӀа нах бахача метте, гӀишлонаш, строенеш, цӀенош долча метте, городашка, юрташка. وقلل الجبال, лоаман бӀаргаш дий, царна юкъе, ну, сверху да, лоамашта юкъе вай дахаш хилча, например, Макке, лоамашта юкъе дахаш хилча, цӀеношта юкъе вай дахаш хилча, холмашта юкъе дахаш хилча, فالاعتبار теркам بأن لا يرى شيء من شعاعها على الجدران وقلل الجبال. Цу маьлхий сердале, цу маьлхий лучаш дий, цунах хӀама цу цӀеной пенаш тӀа, вайна гонахьара цӀенош да цига ловш дараш. Хьалла башхалон бац цига, укхазара 65-масайта километрга. Вайна гонахьара, вайна цу маьлха хьалхашка долаш дола цӀеноши, лоамаши, царна Ӏотуьйсуш йола цу маьлха сердале, из дӀаялар. Цу сердалах хӀама бӀарга ца горца да из, على الجدران, цу пенаш тӀа, وقلل الجبال, цу лоаман бӀегаш дий, лоаман, фу оал цох, вершинаш дий, царна тӀехьа цу маьлхий сердал дӀа отражени ма хулий цар. Особенно нагахьа санна цхьа вай цига дӀа лоам уллаш, лоа уллаш хилча. Цу тӀехьа отражени цу маьлхий сердал юхе ца йисарца да из. ويقبل الظلام من المشرق, малх боале оагӀорахьара боадо хьатӀаэцарца да из. Малх бузегахьа, малх Ӏочубузачул тӀехьагӀа малх боалегахьара бийса хьатӀайоагӀа. Укхазара ди дӀадода, укхазара бийса хьатӀайоагӀа. Цунца теркам ба. Хьажал, ер харцахьа кхетадаь, йоах цхьаболчар, хьо юрта хьо вахаш хилча, хьо, во-первых, вайна малх Ӏочубузаш йола цу горизонта юкъе доккхий лоамаш дац. КӀезига холмаш, хӀамаш я, кӀезига хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа из горизонт дикка бӀаргаго йолча беса. Ну, даже из хилча, йоах, хьажал, укхаза ма йоахий, йоах, что нах бахача метте, цӀенош долча метте, гӀишлонаш долча метте, лоамаш долча метте малх чубузар да из сердал дӀаялар. Иштта йоах цо. Малх чубузар сердал дӀаялар да, йоах цо. Малх чубузар, малх чубузар да. ХӀана, тхьовра общий хӀама аьлар Нававес. Е къамаьл дӀале, общий малх чубузара ловш дар из диск деррига за горизонтом дӀакъайладалар да, йоах цо. ТӀаккха йоах цо, нагахьа санна нийса шаьра моттиг из яле, бӀаргагуш ма йий из, йоах. Шаьра моттиг из еце, сенах ховргда вайна малх чубуза бий, Ӏочубуза бий, из дӀакъайлабаьнна бий. ТӀаккха йоах, вайна из бӀарга ца гуш хилча, хӀана, цӀеношта юкъе даха вай, лоамаш да вайна малха юкъе. Сенах ховргда, цу малхах хьайоагӀаш йола сердал цу цӀеношта тӀара дӀайоале, цу малхах хьайоагӀаш йола сердал цу лоамашта тӀара дӀайоале. Значит, цига ловш дола цӀенош, лоамаш малагӀа да? Вайна цу малх чубузара юкъе доагӀаш дола да. Хьалла 65-масайта километр болаш ба, Башлоам бац цига ловш бар. Башлоам яхар Казбек яхаш ба гора, лоам ба из. Эверестага хьажа ала вай тӀаккха кхы а да. وقال الحطاب المالكي في مواهب الجليل. Имам Малики мазхӀаба Хьаттаб яхаш воккха дийша саг хиннав. Мавахибул Джалил яхача ший жайна чу йоах цо. وقال ابن بشير, из йоах. Ну, цар мазхӀаба Ӏаламнах ба уж. ووقت المغرب, маьркӀажа ламаза ха, إذا غاب قرص الشمس, цу маьлха диск дӀакъайладаьлча да, بموضع, цу метте, لا جبال فيه, лоамаш доацаш йола метте. Бакъда из моттиг, تغرب فيه, из малх Ӏочубузаш, خلف جبال, лоамаш тӀехьашка, хьал укхо хьайоах белгал. Навави да е тайпара кхы-кхы жайнашка къамаьл. Из малх лоамаш тӀехьашка Ӏочубузаш хилча. То есть вайна малх Ӏочубузара юкъе, вайна востока юкъе лоамаш хилча, йоах цо. خلف جبال, лоамаш тӀехьашка, فينظر, хьожаргда вай. إلى جهة المشرق, малх боале оагӀорахьа, малх бузе оагӀорахьа лоамаш хилча, укхазахьа из малх точно хьалла горизонт, из лоамаш децаре горизонте, цига из Ӏокъайлабаьнна бий, баьнна бац ха мича хов, дӀа геттара баьделча мара ховргдац из. Вот из баьделча цабара ди тӀаккха йоах хьа. ТӀаккха хьожаргда вай, йоах цо, إلى جهة المشرق, малх боале оагӀорахьа хьожаргда вай. فإذا طلعت الظلمة, цу малх боале оагӀорахьа боадо хьаотте, йоах, كان دليلا, доказательство хургья из, белгало хургья из, على مغيب الشمس, малх Ӏочубузара. Хьажал цо фу йоах. Хьо цӀеношта юкъе, хьо лоамашта юкъе вахаш хилча, малх Ӏочубузар, из боадо оттар да, йоах цо. Малх Ӏочубузар, малх Ӏочубузар да. Шаьрача метте вахачоа да, лоамашта тӀехьашка вахачоа да, цӀеношта юкъе вахачоа да. Малх Ӏочубузар диск горизонта тӀехьашка полностью Ӏокъайладалар да. Просто акхар фу йоах? Акхар йоах, нагахьа санна из хьона нийсача метте дале, бӀаргагургда ма дий хьона из, йоах. БӀаргагуш хилча из Ӏокъайлаболлашехь юхе юсаш йола сердал, имам Нававес ма аллара, новкъа яц, йоах. Нагахьа санна хьона цу малх Ӏочубузаш йола метте лоамаш хуле, йоах, например, хьан укхо, или имам Нававес, цӀенош хуле, лоамаш хуле, тӀаккха малх боале оагӀорахьара боадо хьа а ена, цу цӀеношта тӀара, цу лоамашта тӀара из Ӏочубузаш бола малх бий или Ӏочубуза, цун сердал дӀаялар да. То есть лишний ха Ӏо хӀана тох, боадо хьаотталца сабар хӀана ду акхар укхаза? Ду, потому что точно ца ховндаь малх Ӏочубуза, буза бац. А вай цигахьа, вайна малх, Малхбузена юкъе доккхий лоамаш дац. КӀезига холмаш я, кӀезига духьа хьатӀаваьнначул тӀехьа, вай мехка дуккха моттигаш я, хьо цига хьатӀаваьнна, хьо дӀахьежачул тӀехьа, из горизонт ший ма ерра дикка бӀаргагуш. А, бӀаргагац из аьнна саго аьлча, оапаш ба, бакъ дац. Дикка бӀаргагуш я. Дуккха наха, хьалха из айдеча хана, цул хьалха из фитнат ай, хӀара шера айдеш латташ ма дий из фитнат, из мел айдеча, юха нах дӀаухаш, прямой эфир хьаоттаеш, записаш еш, дуккха нах тешал деш, из малх Ӏочубузаш, цар зафиксировать деш. Вай оттадаь йолча хана чухь даже кӀезига ши-кхо минот хьалха. ТӀаккха иштта йоах цо. Ибну Дакъикъ аль-Ӏид яхаш саг хиннав, Хьанбали. Цо йоах: والأماكن, моттигаш, تختلف, башха йоал. Разные йоах моттигаш, нах баха моттигаш. فما كان منها, цу моттигашкахь, فيه حائل, пордув хиннар хьал, явно хьайоах препятствие. Хьона малх Ӏочубузаш йола моттиг, цунна юкъе хьона, цу заход йолчун, цунна цу горизонта юкъе препятствие хуле, بين الرائي, йоах Ибн Дакъикъ аль-Ӏидас, из бӀаргагуш волча сагаи, وبين قرص الشمس, цу маьлха Ӏочубузаш бола маьлха дискаи юкъе пордув хилча, لم يكتف, кхоачам бергбац цо, بغيبوبة القرص عن الأعين, бӀаргех из малх дӀакъайлабаьннабара, хӀана аьлча хьона хьалхашка холмаш я, хьона хьалхашка цӀенош да, хьона бӀаргагуш или да, хьона хьалхашка хьунаш я, масала, вайцигахь. Из малх хьона бӀаргагуш Ӏокъайлабаьннабара кхоачам бергбац, йоах цо, ويستدل, хьал далил лоацаргда цо. То есть белгало лохаргья цо, على غروبها, из малх чубуза хилара, بطلوع الليل من المشرق, малх боалера бийса хьаярца. Малх боалаш йола моттиг, то есть востоке, с востока бийса хьатӀайоагӀе, цигара цӀел дӀа а яьнна, тӀаккха тешаме ховргда цу малх Ӏочубузар. Вот цу хана хьежа из, из боадо хьатӀаоттар цо. Цар йоахац из, хьо цӀеношта юкъе вахаш хилча, малх Ӏочубузар маӀан, из боадо хьаоттар да йоахац цар. Малх Ӏочубузар, Ӏочубузар да. Но хьона из кхы вешта хьона ца ховш хилча, точно ха дезий из деза. Из боадо хьаэтта а этта, цу цӀеношта тӀари, лоамашта тӀари сердал дӀаяьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха ховргда хьона, йоах цо, из малх Ӏочубузар. А тахан вай цунга хьежа ца везаш, из боадо хьатӀаяьлча малх боалера хьежа ца везаш, сердал дийна цу цӀеношта тӀара дӀаялар хьежа ца везаш, вайна цу малх бузен юкъе, цхьаькхаза ях вай, дукха нах хинна, дукха нах бӀарахьежаб, цхьа доккхий лоамаш хӀама дац. Лоамаш юге дохк. Баш лоам юге ба. Малх востокера хьаарабоал, западе Ӏочубуз. Лоамаш юге да, дӀа фу оал цох, Кавказский хребет. Цудухьа из лоами ери абсолютно отношение яц. Е уж лоамаш дац цига чу Ӏаламнаха дийцараш. Цар дийцараш да вайна малх бузен юкъе, из малх Ӏочубуз-бузаца бӀарга ца дайташ юкъе латташ да лоамаш да, юкъе латташ йола гӀишлонаш. Кхеташ дий? Цудухьа нагахьа санна малх Ӏочубузалга ха вӀаштӀехьадоале, цхьа хӀама хьатӀабаьнна, из Ӏочубузалга, бийса Ӏочудизалга ха вӀаштӀехьадоале, нах бахаш йола метте, из цигачара денз хьа цу из малх Ӏочубузар соцаш да, цунца цхьана Ӏамал е декхар ба нах. Хьажал, тахан марха лоаций вай массане? Марха достий вай? Сенца хов из? Хьал марха дастар, марха хьалацар дий, мархий бутт хьалацар. Цхьан тешо тешал дой, тешаме волаш ва, сона бӀаргабай бутт аьнна, цхьан тешо тешал дой. Из цу поясе вахаш волаш вола саг, нах единогласно, берригаш цун тешал хьаийца марха хьалаца дезаш ба. Цхьабола Ӏаламнаха яхачох, берригаш а ба укх дунен тӀа мел ва. Тахан вайцига хьал Саудовской Аравии бутт бӀаргабайначул тӀехьагӀа марха хьалоацаш, марха хьадоасташ, вай хьадоагӀа фу хай. ТӀаккха тахан цу мазхӀаба да дегӀача, цхьан сага из бутт бӀаргабайча, цхьа саг, из марха хьалацар массане хьалаца дезаш да, шин сага шаввал бутт бӀаргабайначул тӀехьагӀа массане хьадаста дезаш да хьал. Ши саг, два человека. А марха хьалацар один человек. Ай тахан дийхьа из малх Ӏочубузар, дуккха нах, цхьа саг ма яхий, е дийхьа 10 саг ма яхий, дуккха наха бӀаргадайна, дуккха нах из фитнат хьал мел айдеча хана, хьалуухаш, цига чу снимать а деш, разный болаш бола нах, дийша нах, дийша боацараш, из Ӏочубузаш йола ха дийхьа белгалдаь, тешал даьд. Тахан муаззин вий, ламаза кхайкаш вола саг муаззин. Азан фу яхар да? Азан хоам бар да из, оповещение я из. Муаззин глашатай ва. Хоам беш, ва нах, ламаз ха хиннай шоана, ламаз хьаде йоах цо. Ӏаламнаха йоах, условие муаззинагахьа ламаз ханаш цун хар, ламаз ха мича хана хул ховш хила веза из. ХӀана веза из йоах? Потому что хоам беш веза хьо наха, ха, тӀаккха хьона хьайна ца ховш хилча, тӀаккха мишта хоам бергба? ТӀаккха теперь из муаззин хьахезачул тӀехьагӀа Элчано фу йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Билало азан, хьалхара азан дергда шоана, тӀаккха хӀама яа, хий мала, Ибн Умми Мактума шоллагӀа азан даллалца йоах. Тахан Ибн Умм Мактум бӀаргаш дайна хиннав, бакъда бӀаргагуш волаш вола саг хиннав цун юхе. Цо сатессаш, сайна бӀаргагуш хьаоалаш хиннад, сатессад хьона, ер молла кхайкаш хиннав, ва азан деш хиннав. Тахан из муаззин хьахаза-хаза, марха досташ вола саго марха дост, марха дехкаш вола саго ший марха дехкар соцаду, цунна тӀа тайжа-тайжа ламаз ду. Из фу яхар да? Цхьан саго, тешаме волаш, ламаз ханаш йовзаш вола цхьан саго хьога хоам хьабича, из азан хьахозаш бола нах берригаш а, юрт, например, цхьа мара маьждиг деце, цхьа мара муаззин веце, из еррига юрт, цо деш дола, цо беш бола хоамаца, цо деш дола азанаца марха хьадосташ ба, марха дехкар соцадеш ба, ламаз деш ба. Иштта дий из? Тахан 100 саг хьалваха-ваха, кӀеззига хьатӀавала мара ца везаш, уж бӀаргагуш да. Из малх Ӏочубузаш йола горизонт вайцига дика бӀаргагуш я. Тешал хьадича, Ӏочубус шоана, аьнна, аьлар. Сабар де деза вай, из боадо хьаотталца, яхаш вагӀар. Укх дунен тӀа цхьан Ӏалам саго аьнна хӀама дац, тхьовра вай аьннача беса шиӀиташа аьнна из деце. Хьалха имам Нававийс йоах Равдатагахь: «وإنما يجتهدان», дӀа точно ламаз ха хиннай, еций ца ховш вола саг, и бӀарга ца гуш вола ши саг хьоаваь, йоах укхо, иджтихӀад дергда цар, йоах, ха хиннай, хиннаяц, хьа цу белгалонашка хьожаргба уж, йоах. ТӀаккха йоах цо, маца иджтихӀад дергда, маца белгалонашка хьожаргба уж, йоах. «إذا لم يخبرهما ثقة بدخول الوقت». Тешаме волаш вола саго ламаз ха хиннай хьона аьнна, царга хьа ца аьлча да из. «عن مشاهدة», шийна бӀаргадайна. То есть, из хьаяхаш вола саг вий, цо ше иджтихӀад даь яхаш дале, Ӏа цун иджтихӀад хьаэца дезаш вац хьо. Цо къахьийгад, хьо хьийдий хьона иджтихӀад де дезаш ва. Но цо иджтихӀад даь йоахац, цо шийна бӀаргадайна йоах. Например, из цӀел дӀайоалаш сона бӀаргадайнад хьона, са хьатоссаш сона бӀаргадайнад хьона аьлча, тешаме саг ва из. И иджтихӀадаца йоахаш дац цо, бӀаргадайна йоахаш да цо из. «فلو قال», иштта цо хьа ца аьлча дергда цар иджтихӀад, йоах. «فلو قال», тешаме волаш вола саго, йоах Нававийс, цо хьаоале: «رأيت الفجر طالعا», са хьатоссаш бӀаргадайнад сона, аьнна, цо оале, «أو», или же, «الشفق غاربا», цӀел йий дӀа малх Ӏочубузачул тӀехьагӀа, из дӀайоалаш бӀаргадайнад сона, аьнна, цо оале, «لم يجز الاجتهاد», иджтихӀад де бокъо яц цун, «ووجب قبول قوله», цун дош хьаэца важиб да цун, декхар да цун, цун дош хьаэца, марха, из Ӏуйра ламаз ха хиннай аьнна лархӀар а, дале дий хьона, из пхьера ламаз ха хиннай аьнна лархӀар. ТӀаккха из мара да-кх малх чубузар, даже цул белгалагӀа да из. ХӀана, из цӀел дӀаялар бӀаргагурал чӀоагӀа бӀаргагу из, малх Ӏочубузар. Из са хьатассар бӀаргагурал чӀоагӀа бӀаргагуш да из. Из массал белгал цхьаккха дий хьона ханах дий, цу ламаз пхе хана юкъе атта ха хургьяц. Из массал ха атта долаш я, любой дийша волчо, дийша воацачо атта бӀаргагуш я. Цудухьа тахан, ну, хьал имам Нававийс йоах, из бӀаргагуш, ламаз ха хиннай аьнна, саго хьааьлча, декхар ва хьо, йоах цо, цо яхар хьаде. Шийна бӀаргагуш цо из яхаш дале. А шийна бӀаргагуш хьаяхаш деций из? Тахан век технологий ма йий, тахан секундаш даже разница йоацаш, Ӏочубузаш йола ха а, хьалбаргболаш йола ха а белгалъяьй. Но цунна тӀатайжа дац вай дар. Проверка яьй, дуккха ца яьй проверка. Разный хана чухь яьй, из малх Ӏочубузар точно да из, цар хьаоттадаьча беса да из. Вайна гонахьа ядеш йола республикаш а, берригаш а иштта дий хьона, дӀа ший рельефага хьежжа, моттига хьежжа, цаӀ-шиъ минот разница еце, дӀахо цунца малх Ӏочубузар лоархӀаш, цунах ламаз ха хиннарг лоархӀаш, маьркӀажа ламаз деш а ба, дале дий хьона, марха доасташ а ба. ТӀаккха цудухьа хӀанз оал-кх саго, ай, фуд цига чу 15 минот, 10 минот сабар даьд аьнна, сатохаргда-кх аз. Причём здесь сатохар, ца тохар? Нагахь санна кхаба дезе, цхьа сахьат сабар дергда ма дий вай, де дезаш дале из тахан. Но из, наоборот, Элчано ший ханна марха хьадаста яхаш хилча, из тӀехьа ца тета яхаш хилча, из парз дезаш санна суннат деза наха де. Хьажал, Элчано фу йоах: «لا يزال الناس بخير», нах диканца хиларах, нах дика шоашта хиларах дӀабаба ма бац. «ما عجلوا الفطر», марха дастар цар сиха мел деча хана, то есть сиха ха хулашехь цар марха хьа мел достача хана, «وأخروا السحور», марха дехкар цар тӀехьа мел тоттача хана. Ма хулла Ӏуйра ламаза приблизить дар марха дехкар, и марха дастар ламаз ха хулашехь марха дастар. رواه أحمد, имам Ахьмада дийцад из, Абу Зарра. ТӀаккха Бухари, Муслима дийцад цунна тара хьадис. КӀезига ха йой, белгал ца деш далац. عن سهل بن سعد الساعدي яхаш пайхамара асхьабех саг ва. Цо йоах, Элчано аьлар йоах: «لا يزال الناس بخير», нах диканца хиларах дӀабаргбац, «ما عجلوا الفطر», цар марха дастар сиха мел деча хана. ТӀаккха Абу Давуда дийцад из хьадис Абу ХӀурайратагӀа кхы а дополнени йолаш. ХӀана йоах Элчано марха дастар сиха де? ДӀа шоана дуккхаза хаза хургда, вайна хазад, хийла Элчано, оаш, хӀанз жугташ, христианаш иштта ду, оаш иштта делаш, цар санна ма делаш. Цар, например, басараш дац, дӀа корта кӀай болаш, оаш басар делаш. Цар маьчеш тӀаювхаш ламаз дац, оаш ламаз делаш. Дукха да цу тайпа хьадисаш. ТӀаккха укхаза иштта да. ХӀана аьлча, لأن اليهود والنصارى يؤخرون, хӀа? Пайхамара йоах, жугтий христианаш ба йоах цо, из ха хинначул тӀехьагӀа сразу шоай мара хьа ца доасташ, из кӀезига тӀехьа тетташ бараш. Оаш сразу хьадасталаш. Значит, хьанна суннат да из? Жугтий христиан, цар никъ ба из. Цар суннат да из. Укх хьадиса цепочка, укх хьадиса иснад достоверный. Имам Нававийс йоах укх хьадисах, укхун комментировать деш. فيه الحث, укх хьадисагахь сутара вар да, عليه, из марха дастар сиха дар, марха сиха хьадаста аьнна, بعد تحقق الغروب, малх чубузалга тешаме хайначул тӀехьагӀа. ТӀаккха тешаме хаций из, шортта цхьа саг, 10 саг, 100 саг ваха-ваха хьога хьажа-хьажа, чубузаб хьона, укх хана чу Ӏочубуза хьона аьнна хьога хьааьлча, кхы тешамех мишта хургда? Тхьовра хьа ма аьларий Нававийс. Из хьога хьааьлча, хьайгара дӀа белгалонашка хьежа бокъо яц хьа, цо яхар хьаэца деза хьа ма аьларий. Ибн Хьазма йоах Аль-Мухьалла яхача жайна чу. ومن السنة, суннатах да йоах цо, تعجيل الفطر, тӀаккха марха дастар сиха дар, وتأخير السحور, марха дехкар тӀехьатеттар, وإنما هو, из мича хана хул аьлча йоах цо из марха дастар, مغيب الشمس, из малх дӀакъайлабалар да, عن أفق الصائم, марха кхоабаш вола саг вий? ХӀанз укхаза дий вай да, укхаза дахий вай? Даха. Вайна дӀа бӀаргагуш йола горизонт, из малх шийна тӀехьа Ӏочубузаш йола. Цу марха кхоабаш волча сага горизонта тӀехьашка из малх Ӏокъайлабалар, из да из йоах цо, ولا مزيد, кхы цул совнагӀа цхьа хӀама дац. Всё, больше ничего нет. Сабар де, 5 минот де, боад хьатӀаяллалца сабар де, пенашта де хьона, сердал хьала. Из пенашта сердал хьаоттар яхар, из харцахьа кхетадаьлча из къамаьл дечо ер белгалдергдар вай. Хьажал, Ибн Ӏабидин яхаш хьанафий мазхӀаба цӀихеза боккха бола дийшача наха саг ва, Хьашият Ибн Ӏабидин яха жай да цун. Цу тӀа йоах цо: قال في الفيض. Файда чу йоах, Файд жай да цар, цу Абу Хьанифа мазхӀаба жай да, жай даь волаш вола саг, автор цӀи фу я аьлча, ИбрахӀим ибн Ӏабдуррахьман Каркари ва из. Цу Файдас, Файд яздаь волаш цо, фу оал цо, Каркарис йоах Ибн Ӏабидина. ومن كان على مكان مرتفع. Айеннача метте ваьха волаш вола саг. То есть цаӀ дий хьона лакхе метте ва, айеннача метте нийсвенна вола саг. Например, كمنارة إسكندرية, Александрийский маяк. Александрия яхаш город йоалл Египте, цига маяк йоалл, тхьовра ещё до нашей эры хьаяь маяк я из. Например, из маяк я. Так, цига ва саг, цу лакхе хьатӀавена ваха цаӀ. لا يفطر, цо марха доастаргдац, ما لم تغرب الشمس عنده, цунна цигача малх Ӏочубузалца. То есть хьо лакхе вагӀе хьо, или, например, дӀа Дубае небоскрёбаш я, лакхе вагӀаш вола саг, хийла 10 минот яьлча мара малх Ӏочубузац, то есть цунна Ӏочубузац, лохечарна малх дӀакъайлабаьнначул тӀехьагӀа дӀа лакхе ма вагӀий, цунна дукха бӀаргагу из. Хийла лохечар марха даста ха хинначул тӀехьагӀа цхьа 10 минот яьлча мара, цу лакхе волчун цхьа йоккха из йий цар бурж, из, фу оал цо, небоскрёб. Из морг да ер. ما لم تغرب الشمس عنده, цунна гарга малх чу ца бузе. ولأهل البلدة, бакъда цу кӀал уллаш йола Александрия шахьар я йоах цо. Цар бокъо я الفطر, марха даста, إن غربت عندهم, нагахьа санна царна гарга из малх Ӏочубузе, قبله, цу лакхе волчоа Ӏочубузале, хӀана лакхе волчоа тӀехьа буз из, лохе цу шахьаре бахачарна хьалха буз. Хьажал, из къамаьл дечо йоах. Йоах, хьо шахьаре хьо вахаш хилча, малх чубузар яхар да, из цу лоам эггара лакха йола здани, эггара лакха болаш бола лоама тӀара сердал дӀаяла. Из аьнна ца Ӏеш, хьалла дий хьона, юге болаш бола Бажлоам, из кхы а дий хьона, мисала болабаь. Пример, из я. Из вот цхьаккха отношени мичай цун. Александрия шахьар яций, Александрия нах бахаш моттиг яций. Хьажал, укхаза фу йоах. Лохе бахачарна марха хьадаста йиш я, лакхе вахачоа из малх нагахьа санна дӀакъайлабаьнна беце цунна йиш я. ТӀаккха из лакхе вахачоа малх дӀакъайлабаьнна ца хилча, цу маьлхий сердал цу зданена хьатӀаоттаргьяций. Из долаш а, сердал лакхе, юхе юсаргйолаш а цу здане тӀа, цу лохе бахачарна из малх Ӏочубузаш, царна из хайча Ӏочубузалга, царна из бӀаргадайча, цар марха даста йиш я маӀан дий цун тӀа. Цхьаккха тайпара Ӏодужаш хулий из къамаьл? Ӏаламнаьха къамаьл харцахьа кхетар да из, кхы из дац. Цхьан саго, вай цхьаькха ца яхе, укх умматах, ахӀлу сунна, цхьан саго аьнна хӀама дац. Цхьан саго. ТӀаккха теперь дӀа цхьаъ доаладар цар. Элчано аьннад йоах Ӏаьлига: «Ва Ӏаьла, хьона из даже бӀаргагуш малх Ӏочубузе, устагӀа Ӏо беттала, цхьа ха яккхалахь, марха ца досташ. Оапаш ба из. Кхы а да, сахьихь долаш да васкеташ да йоах цунах. Сахьихь. Мичахьа да уж сахьихь васкет? Шавкани яхаш дийша саг ва. Цо йоах: «الفوائد المجموعة في الأحاديث الموضوعة» яхаш да, дӀа вымышленный хьадисаш дувцаш жай да цо даь. Цу тӀа йоах цо: «ومنها», цу вымышленный хьадисах арадаьха оапашех да хьона пайхамара тӀехьа бийца бола. «وصايا علي», Ӏаьлага элчано даьд яхаш дола васкеташ дий уж. Известно да уж, довзаш да уж. ДӀа шиитский жайнаш дий, уж арадаьхар шииташ ба, цхьацца болаш бола мухьаккъикъаш, хӀама цӀендеш боацаш бола дийша наха шоай жайнаш тӀа юкъе даьхад из. Бакъда из арадаьккхар уж ба, цар оапаш ба из. «قال في الخلاصة» яхача жайна чу йоах Шарафуддини, тӀаккха ТӀиби ва из. Цо «الخلاصة في معرفة الحديث», хьадис Ӏилмангахь «Ал-Хуласа» яха жай да цо даь. «كلها موضوعة», из элчано Ӏаьлага даьд яхаш долаш, хьакхувлаш дола васкеташ, оапаш ба из берригаш йоах цо, «سوى الأول», цхьа единственный, первый цхьа хьадис мел доацар. Из малагӀа дар да аьлча: «أنت مني بمنزلة هارون من موسى». ДӀа Ӏаьлага вай пайхамара из Муса пайхамара ХӀарун хиннача беса ва хьо сона аьнна цо алар, из цаӀ деце, дӀахо мел дар оапаш ба из. Суютис йоах, Суюти вий дӀа, жалла даь волаш ва Суюти. Из хьадис Ӏилмангахьа чӀоагӀа хиннав, даже хьадис сахьихь даргахьа Ӏаламнах кӀезига кӀоадало йолаш ва оал цунах. Даже цо йоах: «اللآلئ المصنوعة في الأحاديث الموضوعة». Вымышленный хьадисаш белгалдеш, уж хьагулдаь жай да цо даь. Известно, довзаш дика жай да. «وكذا», иштта, «وصايا علي موضوعة». Ӏаьла элчано даьд яхаш дола васкеташ оапаш ба из йоах цо, вымышленный хьакхелла харцо я из. «واتهم بها حماد بن عمرو». Малав из арабаьх, из оапаш арабаьккхаб, подозрение хьанна тӀехьа я, дегабуам хьанна тӀехьа ба аьлча, Хьаммад бин Ӏамр яхаш саг ва, цо арабаьхачоа тара ба йоах Ӏаламнаха из оап, хӀана оапаш бувцаш саг хиннав из. «وكذا», иштта, «وصاياه التي وضعها عبد الله بن زياد». ДӀа Ӏабдуллахь бин Зияд яхаш, царна гарга, цу шииташта гарга, цар лоархӀаш саг ва, цо арабаьха болаш бола элчан тӀехьа тӀакхелла оапаш, то есть Ӏаьлага элчано даь долаш дола васкеташ, цу Ӏабдуллахь бин Зияда хьакхувлаш дола, уж оапаш ба йоах цо. Имам Суютис оапаш ба йоах цо Ӏабдуллахь бин Зияда хьакхувлаш дола, цу элчано Ӏаьлана даь васкеташ цаӀ, шоллагӀдар Хьаммад бин Ӏамра дий хьона арадаьха долаш дола, цо дийца долаш дола уж васкеташ. Ибн Хьаджара йоах, Ибн Хьаджар вий, из Бухаре шархь даь, из ца вовзаш, кхедарга кӀезига дийшача наьха цӀераш йовзаш вола саг. Хьал дийша хила веза, дийшача наьха цӀераш йовзаш вола саг, из ца вовзаш саг ва аьнна хетац сона. Ибн Хьаджара хьажал фу йоах Фатхьул-Баригахь: «من البدع المنكرة», воча ирча бидӀатах да йоах цо, «ما أحدث في هذا الزمان», укх заман чухь арадаьккха долаш дола хӀама. Фу дар из аьлча, «من إيقاع الأذان الثاني», шоллагӀа дола азан дий, Ӏуйра ламаза деш дола шоллагӀа азан, имеется в виду, ламаз ха хинначул тӀехьа де дезаш дола азан дий, из азан «قبل الفجر», сатасалехьа, «بنحو ثلث ساعة», где-то сахьатах цхьа кхоалагӀа дакъа дий, минут 20 примерно. Ну, сахьат хӀанз санна еце а, но примерно иштта лоархӀаш хиннад цар из. Сахьатах где-то кхоалагӀа дола дакъа, «في رمضان», мархий бетта, шоллагӀа дола азан, ха хинначул тӀехьа де дезаш дола азан, цхьа сахьатах кхоалагӀа дакъа дисача хана ха хила, хьалхагӀа из азан деш. «وإطفاء المصابيح», лампаш Ӏойоаеш, «التي جعلت علامة لتحريم الأكل والشرب». ХӀама яа, хий мала белгало я аьнна, цар белгало яьй цох. Всё, лампаш Ӏойоаергья вай, всё, из белгало я, кхы хӀама яа йиш яц, хий мала йиш яц. «على من يريد الصيام», марха кхаба воаллаш вола саг, марха кхаба воалла саг вий, цунна, как белгало хургйолаш, хьалхагӀа азан ду цар, светаш Ӏойоаю цар, светаш аьлча, кӀерамаш Ӏодоаду цар, и цхьа где-то сахьатах кхоалагӀа дола дакъа ха хила дисача хана, цигача денз хьакха марха дехкар соцаду цар. Хетарий? Иштта йоах цо. «زعما ممن أحدثه», из леладеш волаш вола саг вий, цо утверждать деш, цо йоах, хорошо, хӀана сенна леладу оаш аьнна цунга аьлча, «أنه للاحتياط في العبادة». Ӏибадатагахь ихтият де дог хьал, вай къамаьл хьадечар. Вай къамаьл хьадаьраш бий, цар дувцаш дар, цар дувцар да-кх ер. А ихтият фу яхар да аьлча, тешамегӀа дола хӀама хьаэцар, тешамегӀа дар хьадар. Да йоах, тешамегӀа дар хьадеш да тхо, оал цар, йоах Ибн Хьаджара, сенна леладу оаш аьнна, Ӏа цар дӀахаьттача тӀехьа. «ولا يعلم بذلك إلا آحاد الناس», кӀезигача наха мара хац из. «وقد جرهم ذلك», цу хӀамо уж бигаб, то есть цу хӀамо уж кхоачабаьб, это их привело к тому, что «إلى أن صاروا», хьала, хӀанз вай тема я хьона. «إلى أن صاروا لا يؤذنون», азан ца деш бийрзаб уж, азан ца деш баьгӀар уж, йоах цо, «إلا بعد الغروب», малх Ӏочубиза, «بدرجة», цхьа ха яьнначул тӀехьа мара. То есть иштта Ӏуйра ламаза марха дехкара Из ихтиятаца ханал хьалха азан деш, светаш Ӏайоаеш, цхьа сахьат, цхьа 20 минут дисача хана марха дехкар соцадар арадаьккха дий цар? Цхьа, цу хӀамо уж кхоачабора хӀана, цхьа бидӀат хьадеш цу, цхьаькха бидӀатага кхоачаш ма вай. Маьркӏажа ламаза ха хинначул тӀехьагӀа сразу азан ца деш маьркӏажа ламаза, кӀеззига из маьркӏажа ламаза деш дола азан тӀехьатетта болабелараш. Сенна? لتمكين الوقت زعموا, ха тешаме хургйолаш йоах цар. Тешаме ламаза ха хинналга вайна ховргдолаш, марха даста йиш хургйолаш, цудухьа ший ду оаха аьлар цар йоах. Иштта йоах Ибн Хьаджара: فأخروا الفطر وعجلوا السحور. Элчано сиха де аьнна долаш дола марха дастар тӀехьадаьккхар цар. Элчано тӀехьадаккха аьнна долаш дола марха дехкар, наоборот, хьалхадаьккхар цар. وخالفوا السنة, пайхамара сунната духьале йир цар. فلذلك, цудухьа, قل عنهم الخير, дикадар кӀезига хиннад царгара. То есть цу нахагара хьадоагӀаш дола дикадар кӀезига да, хӀана аьлча, Элчано аьнна доацаш дола хӀама, Элчан сунната духьал долаш дола хӀама тешаме дар хьаде дохк тхо яхаш, леладеш вола саго дикадар дукха дергдий цу мо сагагара. وكثر فيهم الشر, во дар дукха хилар цу наха юкъе, цу нахагахьа, йоах Ибн Хьаджаро, والله المستعان, АллахӀагара гӀо лохк вай, дӀа цхьа сагото енча хана оалий саго, АллахӀ, Веза Даьла, хьогара лох оаха гӀо де хьона, из хӀама хьанийсде, ер тоаде, яха мо маӀан да-кх цун. Анаса йоах: تسحرنا مع رسول الله. ХӀанз е хьадис кхо йиххера, хӀанз е хьадис белгалде вай, цар хьакхоллаш дола цхьаькхане. Цо йоах, дӀа марха дихкар оаха Элчанца, тӀаккха Элча ламаза, ший ламаз дар, то есть Ӏуйра ламаз дар, тӀаккха мел ха яр, цо марха дехкар оаш соцадарай, марха дихка шо йисте даьннай, цо Ӏуйра ламаз даь йолаш йола ха я, цу юкъе мел ха яр аьлча, цхьа 50 аят. ТӀаккха цо сенна дӀатӀадихьад аьлча, ихтият дар да из, то есть тешаме дар хьаэцар деций, тӀаккха марха дехкаргахьа ихтият деш хилча, марха дастаргахьа ихтият де йиш еций, йоах цо. Хьалгой сравнить даьд цо. Вай йоах, Элчано из ихтиятан духьа даь дац. Наоборот, Ӏаламнаха обратно маӀан даьккхад цо. Ӏаламнаха йоах, белгало я цунгахьа, цу хьадисагахьа доказательство я, марха дехкар тӀехьататта ма хулла. Потому что кӀезига хьалха соцасаг тахан вай, масала, вай моллагӀа саг из къамаьл хьадеш вар, цо лоархӀа-лоархӀаш, цо хьаийца йолаш йола расписани, кӀезига хьалха соцаргва-кх саг. Тахан цо укх ханналца марха дехка йиш я йоахий цо, йоах. Цу ханнал кӀезига хьалха соцаргва-кх, хӀана аьлча ше дӀа баге цӀенъе, дале ше дӀа маьждиге ваха везачо ламаз эца. Иштта дар йоах, кӀезига хьалха йисте баьннаб уж, хӀана, впритык, молла кхайккалца кхы хӀама юаш ваха мича веза. Но бакъда, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из 50 аят юхе диссал кӀезига хьалха Ӏуйра ламаза ха хилалехь марха дихка воалача хана, иштта вала веза шоана, ихтият да шоана, аьнна, аьннад цо Элчано, аьннадац. Е цхьан саго, цхьан Ӏаламнаха, цхьан Ӏалама саго цу хьадиса маӀан даьккха болаш бола, Бухари вале, ер имам, ер Ибн Хьаджар вале, Навави вале, кхыбараш бале, цар ихтиятан духьа даьд цо из аьнна, цар аьннад из, аьннадац. Тахан тӀехьа дий хьона наха арадаьккха долаш дола бидӀат да из. Анаса йоах: تسحرنا مع رسول الله, Элчанца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, марха дихкар оаха, ثم قمنا إلى الصلاة, тӀаккха ламаза гӀайттар тхо, ламаз дир оаха. قلت, аз йоах, аз аьлар цунга, йоах, из хьадис Анаса шийга хьадийцаш вола табиӀи вий, цо йоах Анасага. Хаьттар аз цунга, йоах: كم بينهما, мел ха яр цу шиннена юкъе, марха дихка йисте ваьннай, ламаза дӀаэттай? قال: قدر 50 آية, 50 аят, 50 Ӏаламнаха средний аяташ да уж, сол лоацагӀа дараш доацаш, сол дӀаьха дараш доацаш. Средний аят да где-то цхьа страница, 80 аят хул. ТӀаккха 50 аят хилча, ши страница, ах страница примерно, боарам ма бац. Из мел сиха дийша варгва из. Мел иштта гарга сацав пайхамар. Ибн Хьаджара йоах Фатхьул-Барига. Хьажал, фи ахар, наоборот, ихтият даьд Элчано ма йоахий, наоборот. Цар наоборот даьккхад цо маӀан. فيه تأخير السحور. Укх хьадисах пайда боалл, йоах Ибн Хьаджара, марха дехкар тӀехьататтар, ма хулла Ӏуйра ламаза гаргагӀа из хилар, дӀа хьалха марха ца дехкаш. لكونه أبلغ في المقصود, ловш долча хӀамангахьа из чӀоагӀагӀа доландаь, хӀана, цу марха дехкарах ловш дар фуд, дӀа марха кхабара саг дӀачӀоагӀа вар дий из да, дӀа саг чӀоагӀагӀа хургва, йоах цо, Ӏа из ма хулла Ӏуйра ламаза гаргагӀа, ди хьадоладар, марха дӀадоладар, ма хулла Ӏа из дӀагарга мел тотта, марха кхаба дукха дегӀа из низ хургба. Цудухьа укх хьадисо Элчано ихтият даь хилара тӀа нийсду. Ай, мишта нийсву цо? Мишта оал Элчано из ихтиятан духьа? Мишта? Пайхамар ше веций яхар: إن بلالا يؤذن بليل. Билал бийсанна азан деш ва. فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. ХӀама яалаш, хий малаш, Ибн Умми Мактума азан даллалца. Ибн Умми Мактума Ӏуйра ламаза ха хулаш дола азан да из. Вож дар Ӏуйра ламаза ха хилалехь деш дола азан да. Ши азан деш хиннад Элчано мархий бетта. Ибн Умми Мактума азан даллалца хӀама яа, хий мала, йоах. Дала Къуръан чу йоах: وكلوا واشربوا, хӀама яа, хий мала, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض. КӀай тай дий, то есть сатассар да из. Ӏуйра ламаз да-кх из. КӀай тай хьагучадаллалца, من الخيط الأسود, Ӏаьржа таьргӀа, то есть цу Ӏаьржала юкъе сатассар хьагучадаллалца, фу дар из аьлча, из кӀай тай, من الفجر, сатассар да из, ثم, тӀаккха, أتموا الصيام, марха дӀакхоачашделаш, إلى الليل, бийса хьахиллалца. Ибн Ӏумара йоах, то есть, дий хьона, хӀанз вай доаладаь хьадис да из. إن بلالا, тӀаккха Билала бийсан азан ду, оаш хӀама яа хий мел, Ибн Умм Мактума азан дал. Укх аятагахьа, укх хьадисагахьа Элчано, Дала явно хьайоах, цхьаккха тайпара, шин тайпара кхета йиш йоацаш. Ӏуйра ламаза ха хиллалца марха дехка йиш я. Просто Элча кӀезига хьалхагӀа сацав, моллагӀа соцаргва. Но Элчано ихтиятан духьа даь дац из. Джавазан духьа, хӀана аьлча кӀезига хьалха сацав аьнна, кхы Ӏа из саца веза яхаш мишта дац цо из. А саца веза яхаш леладеш бола нах, имсак яхаш, цхьа ха хийла расписанеш бугий шоана, Ӏуйра ламаза ха хиллалехь цхьаькха имсак яхаш цхьа. Пожалуйста, хьо хьай раьза волаш, да, хьайна цергаш йола ламаз эца, хьо хьалха сацавар аьнна, обязательно Ӏуйра ламаза ха хиллалца хӀама юаш ваха саго йоахац. Но йиш яц цар, дий хьона, Ӏуйра ламаза ха хиллалехь цхьа хана чухь саца веза яхаш, имсак оал цох, юхакхетар. Из бидӀат да, харцагӀа да из. В обязательном порядке из леладар харцагӀа да, цигара хьайна из просто мегаш да-кх аьнна, Ӏа из леладой, пожалуйста, тӀаккха мегаш да. Иштта хиннад Элчан сацар, Элчано 50 аят хьалха дар, цу юкъе соцар из яхар, иштта хиннад. Ӏаламнах барт ба, цхьан саго цунах маӀан даьккха дац, ихтиятан духьа Элчано из даьд. Хьакима дийца хьадис да Ибн Ӏаббасах, Элчано аьлар йоах цо: الفجر فجران, хьал сатассар шин тайпара да. فجر, цхьа сатассар, يحرم فيه الطعام, яа хӀама яар хьарам долаш, وتحل فيه الصلاة, тӀаккха ламаз хьанал долаш да сатассар шин тайпара да. Из малагӀа да аьлча, хьалхара сатассар да йоах Ӏаламнаха, шайтӀано деш хӀама да из, цхьа сердал йоал, вертикально ура йотт из, Ӏуйра ламаза ха хиллалехь. ТӀаккха юха дӀайоал из. Нах Ӏехабе аьнна, нахага ханал хьалха Ӏуйра ламаз дайта аьнна дувц. Ну, АллахӀа цун низ бамб цун цу хӀаман тӀа. Дала низ ца болаш, цо Даьла пурамца мара дергдац. Вот из Ӏуйра ламаза ха яц, из дӀайоал. Из дӀаяьнначул тӀехьагӀа юха боадо отт, из боадо этта, тӀаккха цхьа ха яьлча, иштта вайна бӀаргагуча беза, горизонтально, вож вертикально ма дий, из тул ергйоацаш Дала иштта мара де низ бамбац цун. ТӀаккха горизонтально са хьатосс. Из ши сатассар да Элчано дувцар. الفجر فجران, сатассар шиъ да, хьалхардар малагӀдар да аьлча, فجر يحرم فيه الطعام. Цхьа сатассар яа хӀама яа хьарам долаш, وتحل فيه الصلاة, ламаз хьанал долаш да, имеется в виду, бокъонца дола сатассар да из, Ӏуйра ламаза ха ма хинналехь яа хӀама яа йиш яц, марха кхаба воаллаш вола саг, ламаз де йиш я, Ӏуйра ламаз де йиш я, Ӏуйра ламаз де воаллаш саг. وفجر, а вож сатассар да йоах Элчано, تحرم فيه الصلاة ويحل فيه الطعام. Ламаз хьарам долаш, яа хӀама хьанал йолаш. ХӀана? Ӏуйра ламаза ха хиллалехь шайтӀано из йоалийташ йола сердал, цу хана хӀама яа йиш я, марха кхоабаш сага, бакъда Ӏуйра ламаз де йиш яц. ХӀана? Ӏуйра ламаза ха хинна йоацандаь. Имам Хьакима дийцад. Укх хьадисагахь явно хьайоах, явно. ШоллагӀа дола сатассар, то есть бакъ долаш дола сатассар, массанена вай довзаш дола горизонтально хьаотташ йола полоска, Ӏуйра ламаза ха хилар, цу ханналца яа хӀама яа хьанал да хьайоах. Цудухьа Элчано Ӏуйра ламаза хьалха, из марха дехкача хана ихтият даь дац. Укхаза ма ихтият ма даьдий, маьркӀажа ламаза ихтият де йиш яций аьнна, цунна из къияс де дезаш, цунна сравнить де дезаш цхьаккха хӀама дац. Цудухьа лоацца аьнначул тӀехьагӀа хӀанз дукха хийттад вай, дукха, мича беса вале а цхьа иштта дийша воацача сага, из мо долаш цхьа фитнат хӀама айдангехь шек ма вале, из шек Элчано аьнна ма йоахий, сахьихь долаш дола васкетагахь, устагӀа Ӏобеттал сабар де, да, хьалха дий хьона аз ламаз дар, марха дассар хьалха духьа, кхера ма лой саг. Цудухьа вай я, вай цига лелаш йола расписани, там вай лелаш. Из расписани нийса я шоана. Наоборот, шиъ-кхоъ минот да совле йолаш. Совле санна из, хӀара оаш сов ма яккхий аьнна аьлча, вай из дӀа ихтиятан духьа боадо хьаотта деза аьнна, цу тӀа сов яьккха яц. ХӀана аьлча дӀа ший рельефага хьежжа, дӀа Джейрахский район дӀаяьнначул тӀехьагӀа вай мохк зӀамига бале, хӀаьта ший рельефага хьежжа, юрт уллаш йола моттига хьежжа, цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ минот разница хул. ХӀара юрта ший-ший разный расписани, из хӀама кегалургдоацаш, эггара гаьнагӀа малх Ӏочубужаш йола ха я, из ха хьаийца, цу хана царна сводный расписание, хьал цу тӀа ӀотӀаяздаьд шоана, сводное расписание для всех регионов, кроме Джейрахского. Иштта хьаяь расписание я из. Цу тӀа из малх Ӏочубузар, из фитнат хӀама мел айдеча хана, разный моттигашкара вай, дий хьона, вай цигара кагий нах, вежарий хьежача, из малх Ӏочубузачул тӀехьагӀа мара из ха хулаш яц, из расписани нийса я. А цу дерал ха ӀотӀатоха еза, фуннагӀа дар, боадо хьаотта еза, баш лоаматар дий хьона, сердал дӀаяла еза, яхаш дола къамаьл цхьа бух болаш къамаьл дац. Цхьаккха бух болаш къамаьл дац из, е Ӏаламнаха саго аьнна хӀама дац. Ахьлу суннато беча барта духьал да из, шиӀиташ ба яхар боадо хьаотталца сабар де деза яхар, шиӀиташ ба. Элчано яхӀудаш, насараш, цар Ӏадат да из, йоах, оаш наоборот, марха даста ха хулашехь, шоай хана марха хьадаста, йоах. Пожалуйста, хьай нагахьа санна, из мел дола хӀама хьааьлча, аз хӀаьта сабар дергда аьнна саг яхе, пожалуйста, хьога кхы низагӀа марха даста мича, йоах. Но наха шоай хана марха дастарах суннат долча беса, элча ва из, ший хана ха хулашехь марха даста яхар. Ханал хьалха доастаду оаш яхаш, фитнаташ хьаайдеш вола саг, цо шийна хьатӀаэцар доккха къа да. Цо дуккха нах тахан ший леладеш дола хӀама нийса хеташ дале, марха дастар дале, ламаз дар дале, нийса хеташ бола дукха нах шек боах цо, фитнат да цо саго леладеш дар. Харцо я цу саго ювцаш яр. Лакха волча АллахӀа тавфикъ лолда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.